One day, you'll be cool. Look under your bed. It'll set you free. Il y a quelque chose d'incroyablement touchant dans la manière qu'a Cameron Crowe de filmer les bouts de vie aussi délicieusement nostalgiques qu'universels. Peut-être parce qu'il met volontairement beaucoup de lui dans ses films et que son vécu, ses expériences personnelles, sa poésie de la vie couplée à une musique toujours finement choisie, que ce soit dans les morceaux de pop rock culte ou les scores majestueux de Nancy Wilson, il nous touche en plein cœur et nous hante plus que tout autre cinéaste de sa génération. Un ami de la famille, un vrai, et encore plus depuis son fantastique presque célèbre. Une sublime plongée dans l'univers si doux de son cinéma, collé au basque du jeune William Miller. Un môme précoce qui découvre le rock à l'âge de 11 ans grâce aux 33 tours que lui a laissé sa sœur avant de quitter la maison familiale. Et qui 4 ans plus tard, par le biais d'une rencontre décisive, celle avec son idole le critique rock Lester Bangs, va se retrouver à couvrir pour le Rolling Stone Magazine la tournée du groupe Stillwater. À peine 15 ans, encore imbibé par la naïveté d'une adolescence couvée par une mère un poil envahissante, Will va découvrir la vie puissance 1000, puissance rock'n'roll, avec la magie de la musique, des femmes, des fêtes dantesques et de l'amour dans ce qu'il a de plus pur et insaisissable. Don't take drugs! Ce gamin, on l'envie. On le jalouse même tant il sera approché au plus près de ce que le rock a de si beau, magique, attirant, intouchable et magnétisant. Il l'aura vécu de l'intérieur, quitte à en avoir le cœur brisé et les ailes broyées. I know you think these guys are your friends. If you want to be a true friend to them, be honest and unmerciful. Ce qui rend Magique presque célèbre, c'est qu'il s'attache au parcours initiatique de sous-personnages du rock. William, le journaliste en herbe de 15 ans, un gosse trop mature pour son âge, qui va découvrir dans un rêve le monde réel à travers sa passion et des personnages hauts en couleur. Last words. I dig music. I'm on drugs! Look, just come on down and we'll go back to the hotel. Okay. Jump! Jump! Il y a la groupie, ou plutôt la chef des groupeuses, la jolie Penny Lane, muse lumineuse à la douceur angélique, qui vit le rock comme sa propre vie par les deux bouts, et surtout au jour le jour. But never, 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 I never wanted water once. Never, never, never. Penny et William sont spectateurs de la fin de la période sex, drug and rock'n'roll, les hippies cèdent leur place peace and love aux matérialistes, et le rock laisse son trône de roi de la musique au disco, tandis que quelques groupes subsistent encore et tentent de préserver leur flamme, Led Zeppelin, les Stones, Black Sabbath, Deep Purple et Stillwater, un groupe attachant à la croisée des chemins aussi proche de la renommée que de la cassure. Véritable œuvre puzzle, drôle, émouvante et attachante, gorgée de scènes cultes et poétiques, celle de l'aéroport sous les sonorités du thème Cabin Fever de Nancy Wilson synthétise à elle toute seule l'aura du métrage. Et portée par un casting de malades, presque célèbre pue tellement la nostalgie que c'en est presque indécent. Il est de ces films bénis par le dieu de la pellicule qui te prend par les sentiments pour mieux te catapulter dans un rêve dont tu ne peux jamais te réveiller. Au tout début du métrage, la sœur de William lui disait sur un petit mot d'adieu « Écoute Tommy et allume une bougie. Tu verras ton avenir. Alors faites comme lui,
Regardez Presque célèbre sous les rythmes entraînants de sa bande originale et vous comprendrez encore plus vite pourquoi le cinéma de Crowe est aussi merveilleux. I have to go home. You are home.